Online TV channel, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Kä report ɛ ban liŋ gua̱a̱th mɛ, banɛ ruacɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar, kui̱ Doctor Riek Machar kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca inaŋ rɛy luɔk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ update kɛ kui̱ luɔk ɛn jɛn da̱ŋ rɛw diɛn walɛ. Banɛ mi dan cor la̱t banɛ jɛ liŋ kɛɛl kä jɛn lär ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ go̱r nɔ bi channel bi jɛ support, banɛ wee kä tin kɔn dee kɔn kɛ liŋ. Bi kɔn ruac bäni kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ko̱r yɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Juba kä Poc, kä POC 3, ban ruac kɛ mi dan cor la̱t thi̱n. Kɛn kɔn ta̱a̱ yɛ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛn kɔn ŋa̱c, but ɛn tämɛ ca report mi ji̱ dit ca jɛ nööŋ, report mɛ banɛ yu liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan cɛ tuɔɔk jɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn diaal tin kɔn yɛn la̱t banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl. Kɛ nhiam, go̱r jɛn ɣöö banɛ kɔn ruac ni duŋ, bi kɔn ruac kɛ duŋ Doctor Riek Machar, banɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn mi naan ca lat ɛn walɛ. Kä jɛn luk ɛn jɛn da̱ŋ rɛw diɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ report dan ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Jɔwä ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, mi nyuak yɛ kɛɛlɛ. Ta̱a̱ dan ci ca luk ca jɛ lat kɛ jɛ. Luk Doctor Riek Machar jɛn ca jɛ yuɔth nhiam nyɔk. Ca jɛ yuɔth nhiam, ɛnɔ kɛ ruacɛ dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö jɛn ca jɛ naŋ nhiam. Ɛn luk kɛ ɣöö wa ci karabɛ kiɛ generator mɛn dan la microphone kula connect kɛ jɛ kä ba ti diaal ba kä record kɛ jɛ ce̱tkɛ ŋäc kɔn la ka record kɛn diaal kɔn la kɛ kä court. Wa ci karabɛ cɛ bath. Ca special court hearing duŋ Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛ kɛ da̱ŋ bärɔw tin kɔn ca yɛn kɛɛl ca yɛ lat duŋ jɛn ca jɛ yuɔth nhiam. Ca naŋ kä cäŋ mi dɔ̱diɛn, ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛn wal nɛmɛ la cäŋ kä diɔ̱k, kä juɔk, jɛn luk ɛn dee a jɛn da̱ŋ rɛw diɛn ba ca jɛ yuɔth nhiam. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ Justice Stephen Simon, ram mɛ mi la member kä jɛn judge bäni, kä judges panel, jɛn ci kä lat ɣöö nɛnɛ, ba luk ba nyɔk mi kua jɛ continue kɛ Friday, kɛ ta̱a̱ dan ci kɛ report kɛn lat kɛ jɛ kɛn i̱ ɛn tämɛ, ko cɛ thil karabɛ, nɔ ba jɛ yuɔth nhiam. So ci kɛn lat ni wä ta̱a̱ ɛn dan ci karabɛ cɛ thil kɛ jɛ. Ca cu lat ni wä ba jɛ naŋ, ba jɛ nyɔk mi wa jɛ lat kɛ cäŋ ɛn dan ɛn la Friday kɛ cäŋ ɛn bee. A dee kɔ lar muɔlkä, dɔ̱ŋ jɛn ba jɛ lat kɛ jɛ. A la bɛ kulɛ la cäŋ ɛn 14 diɛn la cäŋ kɛ 14 diɛn cäŋ ɛn dan ba luk ba jɛ continue. Ɛ rɛy luɔk dee luk ɛn walɛ, diɛ jɛ ŋäc kɔn diaal ɛn wä dee lan min cɔal kɛ cross examination. Dee ram dan la lead investigator kiɛ ram dan ɛn mëë thiec Doctor Machar wut cɔal kɛ Major General Basilio Thomas Wani. Jɛ ram dan dee na ŋut kɛ mi thiec kɛ jɛ. Cɛ dee mëë ca thiec jɛ ni kɛ cäŋ ɛ dan kɛ Monday kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ ci mëë ci na ruac kɛ kui̱dɛ ni wä Doctor Machar kuakɛ thɛm kɛ kɛɛdi kiɛ naŋ kɛɛdi ta̱a̱ ɛ dan ca kuak ya kan kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Juba dhin ca naŋ ni kä South Africa. Kɛnɛ question de kɔ̱kiɛn ti ci kɛn Doctor Riek Machar ci kɛn nyɔk mi gɔny kɛn ni Riek Machar ti kɛ warɛga mi ca gɔr warɛga meny ca jɛ naŋ online kä mɛn cɔal kɛ WhatsApp, mi ca share ni dial ni bɔ, cak cak dɔ̱diɛn mi ci kɛn lat ni wɛn mɔni. So mɛ ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn. So right now, kɛ jɔw dan ca lat ni ba jɛ continue kɛ jɛn cäŋ mɔ mi cɔal kɛ mɔ cäŋ kɛ 14 kä juɔk. Nɛ mɛ dee lam dan dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ kui̱dɛ lam cɛk cɛk nɔnɔ. Canɛ wee kä report ca nööŋ kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk, mi ci tuɔɔk dhɔr cɔal kɛ mɛ i̱ Juba ko̱r la POC 3, kam Nuɛri kä rodiɛn. Ca report can jɛ liŋ kɛɛl, report dan ca nööŋ. Can ruac thin of course, but mɛn nööŋ ko̱r lɛ ŋu jɛn banɛ liŋ gua̱th mɛ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɔnɔ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th mɛ ji̱ media kɛnɛ diaal kɔn ci ruac kɛnɛ ti kɔn in ti kɛ POC 3, kɛ duɔ̱p dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ. Ko̱r wa tuɔɔk ni kɛ cäŋ kä 12 kä juɔk la tuɔɔk kɛ pan. Cäŋ, sorry, kɛ cäŋ 11 pan kä pay 11. Cu kulɛ continue cu mɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ kä 12 ti kɔn thinɛni. Ɛn ko̱r duɔ̱p dan cɛ tuɔɔk jɛ, cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci li̱w thi̱n. Ɛnɔ, nɛy ti ŋuan ti kɛ lat ni ɣöö dɔ̱ŋ dee ka nɛy ŋuan nɛy dhiec, but mɛn cɛ confirm gua̱th mi wa nɛy ti cop kɛ bäkɛl ci yiëë kɛn cikɛ tɛth niɛn kiɛ nɛy da̱ŋ bärɔw wä kɛ bädäk. Ɛnɔnɔ kɛ wa ti ci buɔ̱n ti ŋuan lo̱ŋ tekɛ thi̱n gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Kuanɛ lat ni jɛ mɛn dan ɛn mɛn no̱o̱ŋ ɣöö dee ko̱r, ɛŋu mi no̱o̱ŋ ko̱r, kiɛ ko̱r bëë di kam Nuɛri kä rodiɛn kä POC 3 rɛy wi̱c kä Juba. Ɛnɔ kiɛ ɛŋu mi tuɔɔkä. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th mɛ ca lat ni wä mɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ a wa kɛ ŋuɛn Nuɛri. Tin cɔɔr rɔ̱diɛn nikɛ. Ŋäc kɔn ŋuɛn Nuɛri. Ɛnɔnɔ wa kɛn la päth kɛn a dee duɔmni, yɛth kɛn a dee duɔmni, kä mac kɛn a kɛ wäär, kɛ jɔw dan ca lat. Ɛnɔnɔ. Mi ci kɛn jiäk kɛ wäär dɛɛr car kiɛ gua̱th ca jiäk thin ɔ, la kɛn ya kɛɛp ɛn wɛn ɛmɔ dhen bi kɛn mac, kiɛ bi kɛn yath bä kiɛ dee kɛn näk bä. Ɛnɔnɔ. Ca lat do̱n ɛmɛ, kɛn ŋuɛn Nuɛri ti, wa kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn rik ti bɛc bɛc ci kɛn kɛ lat rɛy wec ɛmɔ kä POC 3, kä Poc, kä Juba. Kɛ ŋuɛn Nuɛri, cikɛ ŋuɛn juɔri kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn ci ka ni ti ci yɔ̱ŋ ci ri mɛ ŋäc kɔnɛ na nyi̱n kɛn kä rɔ̱diɛn. Okay. Wa kɛ kɛn in da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ, cikɛ na cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kɛ duɔ̱p dan ca report ca nööŋ kɛ jɛ. Wa ca ni tin kɔn tin la Nuer community bä cakɛ lɛ la lär kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Wa cɛ nyan cakɛ cɔl ɛmɛn i̱ police ni, you know. Police ni tin kɔn ti la ti rɛy kɛ rɛy wec kä Juba. Cakɛ cɔl kɛ dee kɛn dhɔl ti, dee kɛn kɛ ben kɛp kɛn dhɔl kɔn cakɛ cɔl ni wä kɛ ni kɛ ni kiɛ ti lat kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot. Dhɔl mɛth kɛn kɛ wal cɔal kɛ tramadol. Mɛth kɛn kɛ kuaŋ, mɛth kɛn kɛ taap ti jiäk ɛlɔ̱ŋ, you know. Jɛn mɛn yam nɔmɔ mɛn duɔ̱p dɔk tuɔɔk ŋuani kɛ jɛ. Kɛ ci kɔn diaal ci kɔn kɛ bi bap, bi kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛn mɛn tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ bi kɔn a lat kɛ luɔtdɛ. And then bi kulɛ la mi gɔaa. Kɛ dɔ̱ŋ mi na rin yuɔr kä mi dɔ̱ŋ cia tuɔɔk, then ba mi dɔ̱diɛn ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ wä support mi mɔ la riɛk. So nɛ mɛ nyuɔth jɛn ɣöö mi tɛ ram mi ci riɛk ci lat, then ba jɛ dhil kueth juɛrɛ kɛ jɔw dan ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th mɔ ca lat ɣöö nɛnɛ. Wa ci ko̱r cɛ tuɔɔk kamdiɛn kɛn dhɔl kä rɔ̱diɛn. Okay. Wa rɛy kɛ ko̱riɛn. Ɛnɔ, wa ɛn rɛy ko̱r mɔ cu kɛn cu ŋuɔk police ni. Cu police cu kɛ mɛ cu kɛn kɛ cu duay nhial. Ɛnɔnɔ. Kɛ dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ bar. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ti la ŋuɛn Nuɛr kɛ jɔw dan ca lat wa kɛ ŋuan kɛ lo̱ŋ wa ci duŋdiɛn ɣöö dee kɛn mɛc dee kɛn kɛ kɛp tin nɛn tin kɔn ti la police ni. Wa cu police ni cu rin cu bar ɛn wɛn mɔ, kɛ jɔw dan ca lat. Kɛ wa ca ban kɛ muni kɛnɛ pɛm kɛ kɛni ɛ lo̱ duec kɛn kɛ. Kɛnɛ kɔn ɛ ni gɛs ni ti lat kɛnɛ mɛ. Wan wen mɔ mi duac kɛ kɛ mɔ koci nɛy ti kɔn ti la ŋuɛni tin ci maath kä ci yɔŋ. Wa koci kɛn ɛ guic koci kɛn ben kɛ kɛni kɛnɛ pɛm kä bä kɛn police ni. Wa cua ram kɛ cua i̱ bär kä kɛn ti kɔn la ŋuɛni Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Wa jɛ duɔp dan bar kɛ ran ni guath mɔ ca ram mɔ cua yu näk kiɛ cua yu thoŋ ni guath mɔ. Wa cuk ŋot bä ban kɛn thin ban kɛn police ni. Kɔ ŋäc kɔn ŋɛny Nuɛri. Nɔnɔ. Cu police ni bä cu kɛn cu guic nɔ kɛn bi duɔr bä di ci rin cu bar. Cuk cu loc rɛk rɛy wi̱c kä Juba kɛ jɔw dan ca lat. Nɔnɔ. Wa kɛn kɛ wee guath dan ti kɛm ti thin kɔ wa dual kɛn kɔ dɔŋ de kɛ lɛ wä kɛp community. Ɛnɔ kɛ duɔp dan ci ran ci liw kɛ jɛ. Nɔnɔ. Cuk rɔ̱diɛn cu rit. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔni, cukɛ Nuɛri kɛn kɛ yo̱ ba̱ny ko̱r ɛ kal, lo cu Nuɛri lɔ nyieny. Duɔ̱ɔ̱p i̱ bee kɛ jɛ, kɛ kui̱ni kɛ ni, kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn yɔ̱ŋ jɛ kɛ tramadol. Ɛn wen ɛmɔ wa jɛn duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Mi cikɛ duɔth ɔ, ɛnɔ, wa ci ko̱r cɛ te thi̱n, la ko̱r mi di̱i̱t. A jɛn gua̱a̱th dan wä naak kɛ mi li̱w naak kɛ jɛ. Cu naak cu yiëkiɛn cu tɛth niɛn gua̱a̱th mɔ. Kɔ ŋäc kɔn ko̱r nɔ ko̱r ci simple thing. Ko̱r mi cɛ tuɔɔk, la wen ɛ ko̱ bi naak bikɛ li̱w thi̱n. So nɔmɔ ɛ mi pan nɔmɔni. Ɛn walɛ wa cɛ na nyɔk mi loc na thi̱n walɛ. Rɛy ko̱r mɔni. Ci ram kɛl cɛ li̱w pan. Ɛ walɛ wa cɛ lia̱a̱ cɛ cu nyɔk di̱t nyɔk kɛ jɛn cäŋ kä diɔ̱k ɛmɛ mi ri kɔn thi̱nɛ. Wa ci ko̱r mɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi lɛri rɔɔdɛ rɛy POC 3. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan li̱w na kɛ jɛ, cɛ wä ni kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ti ci li̱w, but ci nɛy ti ŋuan ci kɛn different report ci kɛn nööŋ lat kɛ nööŋ nɛy ŋuan, but tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Ta̱a̱ dan cikɛ ruac kɛ na kɛ jɛ. Ko nath wa dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ ni wä li̱w duel wal bä kɛ ta̱a̱ dan ni nar moc buɔt kɛ jɛ. Ko ci buɔt cikɛ dit. So jɔw mɛ, ɛ mi ca lat kɛ riɛk dan ci wä dɛ lat rɛy wecin wi̱nɛ mi kä POC 3. So dee kɔn diaal tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ ɛn ɔ ko̱r tuɔɔk ɛ dee. Ko̱r nɛy ti kɔn tuɔɔk kɛ nɛy tin kɔn tin ŋuɛ̈ni Nuɛri. Mi go̱r ɔ dee family dee kɛn ŋuɛ̈ni dee kɛn kɛ la lɛr. La tap kɛn kɔaŋ kɛ kɛn tramadol kiɛ wal tin jiɛk kɛn kɔn, kɛn kɔn yar kɛ ŋuɛ̈ni ɛlɔ̱ŋ. A jɛn liŋɛ ni nɔ tëëk kɛ suggestion mi ca thop ni wä mi ram tëëk run wäl bädäk cɛ dee tëëk kɛ kɛm derɛ jiɛk. Cɛ dee tëëk kɛ kɛm derɛ tëëk rɛy riakä Juba. Ko mi ca la wä ji̱ ŋiɛn la kɛm kun a la sɛp cɛ lɛl wi̱i̱ a gua̱a̱k ko̱r mi li̱w na thi̱n na mɔ ciɛ cuɔ̱ŋ jiɛkä. Ciɛ mi gɔaa. Jɔw mɛ mi ca lat ni wä cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi. Wa police ni kɛn kɛn la wä gua̱th dan ɛn te ko̱r te thi̱n ko ci kɛn ŋa̱c ɛn wä dɔ̱ŋ dee kä wä go̱r. Kiɛ dee na wä nyi. Lo nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn a tämɛ rɛy wecin wi̱ni mi. So ɛ jɛn lɛr nhiam mi nɔmɔ mi dee kɔn liŋ kiɛ lɛr rɛwdɛ. Mɔmɔ ɛ just like. Canɛ wee kä lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛni. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th mɛ, bɛ la jɔw dan ca lat. Jɔw mɛ, latdɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction. Ɛnɔnɔ, ti mi ci kɛn ɛ denied, kɛn i̱ ci na ruac ɛn ɣöö nɛnɛ kiɛ kumɛ SPLA-IO ci kɛn lat ɛn ɣöö, ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction i̱ kɛn i̱ ci kɛn ɛ de ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛn kuak ko̱o̱r dee kɛn kɛ kok SSPDF. Dhɔr in cual kɛ Uror County kä Jonglei State. Gua̱thdan ti ji̱ SPLA-IO ti kä thi̱n kä ti Kitgwang faction ti thi̱n bä. Ɛnɔnɔ. Ci ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction ci kɛn ɛ denied. Kɛn ɛ nɛnɛ. Jɛn i̱ plan da, ɛn ɣöö dee nɛ kuak dee nɛ kɛ ka̱m government kiɛ kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF. Kɛn ɛ nɔmɔni ciɛ thuɔ̱k. Kɛ statement mi ci kɛn ɛ release mi kɔlɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Kɛn ɛ nɛnɛ. Kɛn i̱ dec da ca pɛri kä kɛ jiɛ lat kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Dec ni tin ti piny Doctor Riek Machar Teny, dhɔr cual kɛ Pieri Payam kä Uror County, ci ram mi dɔ̱diɛn cɛ nyɔk ruac cɛ la County Commissioner James Gatkoor Gatluak, cɛ ruac kɛ ji̱ media ni wä nɛnɛ ko̱r cɛ tuɔɔk run waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ thaar wä jɛn gua̱th dan wä ko̱r wëë tuɔɔk thi̱n. Kä tuɔɔk ɛ kam SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Kitgwang faction, SPLA-IO tëë piny Nathaniel Oyet. Ci nɛy tin kɔn tin piny General Simon Gatwec Dual, ci kɛ lat rɔ gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. According to the commissioner, jɛn i̱ ca ram kɛl ca jɛ näk, ca nɛy da̱ŋ rɛw ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t inɔnɔ. Kɛ wa cu area cu rɔ̱dɛ cu pal piny. Kɛ warɛga mi ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, Lieutenant Colonel Nyaŋ Gony Gai, ram dan la press secretary kä office duŋ General Gatwec Dual, ɛnɔ ci kɛn kumɛ Doctor Riek Machar ci kɛn guany ni wä nɛnɛ, kɛn itin kɔn tin makɛ ni, duundɛ wä ci nɛ kɛ thak jɔk. Kɛ wä lo̱ŋ ni wä bɛ tekɛ ko̱r bi tuɔɔk, ci nɛ ray woc bänɛ, ci nɛ ray woc gua̱th dan ti beth a tethin. So mi nyuɔ̱n ni jɛn wä ca beth diɛn kɛn itin kɔn ta ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction ca beth diɛn ca jɛ kɛp. Jɛn ci kɛn ɛmɛ ci kɛn condemn ta̱a̱ dan ɛn ca kä makä jɛ kɛn ji̱ kumɛ SPLA-IO Kitgwang faction. Kɛn ɛmɛ ci jɛn bi nɛ wä kɛ mi gaŋ nɛ ro̱da ko ci nɛ go̱r ro̱da nɛ nyieny kɛ kumɛ SPLA-IO kɛ ta̱a̱ dan kɛ lat kɛ jɛ. Colonel Gony cɛ dismiss mi nan ca lat kɛ social media ni wä i̱ Kitgwang i̱ kɛn i̱ tikɛ ko dee kɛn mɛc dee kɛn kɛ thop dee kɛn kɛ kam kumɛ SSPDF. Jɛn ɛmɔ ci report mi cuɔ̱ŋ. A jɛ report ɛmɔ ɛ baseless kɛ lies, a jɛn ɛ kac mi ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO supporter. A jɛn ɛ thilɛ dibab kiɛ taŋ mi ci nɛ lat ni wä dee thop dee kam nɛ tin kɔn ti lat dee ni SSPDF, kɛ kɛn nɛ thil nɛ liŋ bɔ kɛ kumɛ SSPDF kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Jɛn ni ɛn kumɛ thilɛ nɛ ko̱r kɛ jɛ. Ko̱r ɛn tuɔɔk ɛ kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF. Jɛn ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ nɔnɔ. Mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ko̱r mi cɛ tuɔɔk cɛ mi ŋäc kɔn kumɛ SPLA-IO tekɛ ko̱r dee area diɛn dee jɛ däk cɛ mi ŋäc kɔn ni ciaŋ ɛn ɣöö dee ni SSPDF go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛlɔ̱ŋ ko̱r dee kɛn mat kɛ dee ni tin kɔ̱kiɛn, especially ci kɛ dee ca General Simon Gatwec Dual ala kumɛ SPLA-IO Kitgwang faction wa kɛn ti kɛn kɛ liŋ kɛ jɔw dan ca lat. A jɛn mi kua yɛn lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ mec ti cɛ kɛn kɛ go̱r nɔ dee kɛn kɛ kam kumɛ SSPDF. Ko right now cia liŋ bäni kä ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn nɛ thil nɛ ko̱r kɛ SSPDF. Ko̱r ɛn tuɔɔk kɛ kam government kɛn ɛ dee ni ti la dee ni SPLA-IO, kɛ jɔw dan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛni. So kɛ kui̱c ɛmɔ, kumɛ SPLA-IO Kitgwang faction kɛn ŋot kɛn ti kɛn piny, kɛn ŋot ti kɛn piny Simon Gatwec Dual, ci kɛn mɛt kɛ kumɛ Doctor Machar kä ci kɛn mɛt kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn lip kɛn i̱ ɣöö dee peace implementation dee jɛ lat kɛ ɣöö dee rɔ̱diɛn kulɛ mat kɛɛl kɛ kumɛ. Mëë däk na piny kɛ jɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. General Simon Gatwec Dual cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ bɛl ɛn ɣöö cɛ wä rɛy wi̱c kä Juba kä cɛ wä lik thi̱n. Alo cɛ lɛ tiɛ cikɛ wä mat kɛn ɛ Kiir Mayardit jɛn duɔ̱p ɛ dan ɛ däk ɛ piny kɛ jɛ. Cu kɛn cu däk piny kɛ kɔr kä mëë ca 2018 peace agreement ca jɛ sign. So nɔmɔ ɛ jɛn duɔ̱p ɛ dan däk na piny kɛ jɛ. Ca jɛ lat ɣöö nɛnɛ, dee ni SPLA-IO Kitgwang faction kɛnɛ nɛy go̱o̱nɛ ni mal thilɛ ko̱r mi go̱o̱nɛ. But mi ba nɛy guɔ̱ɔ̱r kumɛ SPLA-IO ti nɛy kɛ ɣöö bi nɛy rɔ̱da gaŋ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci SSPDF kɛn ni National Army kɛn ni ci kɛn bo̱k la thuɔ̱k, kä gua̱th dan bo̱k kɛn thi̱n bo̱k kɛn kä Pieri kä Laŋkɛn. But ɛn dee ni SSPDF kɛ helicopter in dan mɛn bo̱k kɛn kɛ jɛ. Ca bo̱k ni gua̱th dan ti ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction thi̱n. Bo̱k kɛn ni gua̱th ɛn rin kɔn tin te Doctor Riek Machar ti kɛ thi̱n la dee ni Doctor Riek Machar la SPLA-IO force. Kɛn ni rin kɔn bo̱k kɛ. Ca jaan mi dee nɛ mɛ, SPLA-IO Kitgwang faction ɛn ɣöö thilɛ nɛy riɛk kɛ kumɛ mɛ la kumɛ Kiir Mayardit, but ɛ kumɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar tekɛ riɛk kɔni kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction ɛn ɣöö ti kɛn kɛ ɣöö bikɛ mat kɛ ta̱a̱ mal kä mɔ mal wee ben, but ci kɛn ko̱r, kɛn ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ go̱r. Ca jɔw mɛ ca jɛ lat ɛ kɛn, a jɛn ɛ da̱a̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Mi loc kɔn jɔk kä ta̱a̱ da̱a̱n ɛn te kumɛ ni kɛ jɛ, you know, ce̱tkɛ kumɛ Doctor Riek Machar. Kumɛ Doctor Riek Machar ɛ jɛn the main party. You know, jɛn the main party mi tha̱a̱ny mal kɛ 2018, mi kulɛ te thi̱n ɛ tämɛn ɣöö guɔ̱r kɛn i̱ diaal. But cɛ ben kɛn ɛn ɣöö ci na rɔ̱diɛn liŋ. Kɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ go̱r jɛn ɣöö bɛ power, bɛ jɛ consolidate kiɛ bɛ jɛ rɔm kɛ rɔɔdɛ kɛl. Cɛ go̱r ɣöö tëëkɛ rat rɔ̱diɛn mi dee tekɛ power da̱a̱n ɛn te thi̱n. So cɛ rɔ diaal yɛ gak raar. Including SPLA-IO Kitgwang faction bä, cɛ kɛ juɔc rɛy kumɛ kɛ, cɛ go̱r ɣöö dee kɛ mat kɛnɛ Simon Gatwech Dual. Jɛn mi liŋ yɛn a diɛw jɛ report nhiam mi cia jɛ liŋ, cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci SPLA-IO Kitgwang faction cikɛ nɛ kiɛn ci kɛn kɛ jakä Juba. Ti nɛ kiɛn ti kɛ pɛth bi ŋuan rɛy wi̱c kä Juba, thilɛ report, ca kɛ nhök ɣöö ruac kɛ Kiir Mayardit. Ca kɛ gak raar ce̱tkɛ mɛn ca ti man Peace Initiative bä ca jɛ gak raar. So gak kä raar kodi, ram mi da̱a̱n a la main opposition ɛ Doctor Riek Machar, mi thilɛ Doctor Riek Machar kɛn buɔ̱n diaal a ti, wänɛ kä UPA, wänɛ kä jɛn SPLA-IO Kitgwang faction kɛn diaal, wa thilɛ kɛ way out. Unless ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɔn luny, a cɛ ben kä peace agreement kɛnɛ Kiir, wa jɛn ba buɔ̱n kɔ̱kiɛn a ti ba kulɛ guic ɛn ɣöö ti kɛn kɛ lua̱ŋ kiɛ ti kɛn kɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö kɛ den diaal wa la ni kɛ jɔ party kä duŋ Doctor Riek Machar. So jɛn jɔw da̱a̱n ca lat ɛn ɛmɛ, mi go̱r ɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl kɛ jɛn jɔw da̱a̱n ca liŋ kɛ jɛ mɛni. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r ɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, kä bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany, mi ca tekɛ mi ca lat rɛy gua̱a̱th ɛmɛ bɛ cua mal a ci bi kä ji̱, ce̱tkɛ tin kɔn go̱r kɔn ni wä dee kɔn kɛ mal a liŋ. Ɛn bia tekɛ mal, go̱r jɛn.